Sepp sõitis 400 meetrit niimoodi, et aken oli lahtine, käsi aknast väljas, sellised klotserid olid näpus ja no vaata, kes see tol ajal sai. Ja sigaret veel ammus polnud. Siis mehed mõtlesid, et okei, torud peavad olema, aga paneme alumiiniumtorud. Jaa, kerge. Ma mõtlesin, et äkki on mingi ilge püss ja võistlus ju võiks tulla ideaalis kunagi tagasi, aga mõtted mõlguvad, kõik oleneb ikkagi lõpuks. Tere, Aivo! Tere! Võib ka vist öelda, et härra Speedest. Jah, noh, niivõrd kuivõrd, jah. Vähemalt suurema osa traagirahva jaoks on alati niimoodi teada. Jah, eks see on nagu harjumusasi, jah, et ma enam seda nagu nii ise nagu selliselt ei võta enam. Aga jah. Ja siinkohal ka õnnitleme veel uuesti elutöö preemia puhul. Ma tänan, see oli tegelikult päris kõva üllatus, et eks siin sai ju nalja tehtud ka, et galal mõni ütles, et nüüd on ikka optimism edasi jätkata ja samas mõni ütles, et nüüd on nagu elutöö tehtud, nüüd paki asjad kokku ja las teised teevad. Ei, me ei lase siin nii lihtsalt. Nüüd see aasta on ju Speedestil 28. sünnipäev. Otseselt Speedestil on, ütleme nii, et kui nüüd hakata algusest, siis tegelikult Speedesti nimi tuli 99. 99, jah, see oli siis, kui Auris Rätsep tegi esimese grillfesti, grilliürituse Haapsalus Paralepa rannas ja siis, et selleks sinna, et lisapublikut saada, siis Kiltsi lennuväli oli seal samas kõrval kohe ja et siis nagu lisapublikut saada, siis sellepärast sai tehtud nagu sinna nagu võistlus ja siis sai nagu registreeritud Speedesti nimi. Aga enne seda oli jah, siis eelkäijaks võib nimetada 97 aasta oli, kui Rafael Millermann tegi Lasnamäe kanalis selle kiire auto. Esimene võistlus ja see oli nagu eelkäijaks. Ja siis oli 98 jäi nagu mingitel majanduslikel põhjustel jäi tegemata. Ja siis 99 siis hakkas nagu pihta ja nüüd siis siiamaani. Kas mõni aasta on vahele käinud või? Mul millegipärast tunne on, et vist üks aasta jäi vahele, aga ma ei anna ka pead. Mul on neid loobimise mõtteid on vahepeal ikka olnud, et kui ikka raskemad ajad on olnud ja siis ma olen ikka mõelnud, et milleks seda jama vaja. Aga võib-olla need on ainult mõtteks jäänud, et siis ikkagi kuidagi punnitad ära selle rasked aastad, aga muidu on jah, ei tohiks vist olla. Jah, siis peaaegu mäletan õigesti. Jah, et tegelikult ongi, et ega kui nüüd võtta Speedesti nimi, siis eelmine aasta oli 25 aastat ehk veerand 100, eks. Et aga ametlikult siis 2 aasta pärast saaks siis 30 aastat. Jah, selle järgi ma see 28 võtsingi. Et aga kuidas see Speedest sinu jaoks üldse alguse sai? No eks ta tegelikult saigi niimoodi alguse, et ma töötasin kunagi ühes siukses firmas, nagu oli Kommertskeskus Inreko. 91. aastal läksin autojuhiks sinna tööle ja siis tuli ka Auris Rätsep tuli sinna tööle. Aga tema on nagu kogu aeg olnud siukene ürituste korraldaja ja siukene tegija ja siis ta, kuna talle see grillivärk meeldis, siis ta tegigi selle suure grillipeo, grillfesti. Ja ma tegelikult selle 99. aastal ma läksin grillfestile kui lihtsalt pealtvaatajaks. Aga kuna seal tekkis, et mingisugused turvafirmade asjadega mingisugused peavalud, siis lihtsalt juhtus olude kokku sunnil, et ma lihtsalt jäin sinna tööle. Ja seda kiirendusvõistlust, mis 99 oli seal Speedesti, esimene Speedest, siis seda ma ka nagu käisin lihtsalt vaatamas, seal ma nagu ei teinud nagu mitte midagi. Aga edasi nagu, kuna see 99 läks nii nagu oli, siis ma jäin nagu sinna grillfesti juurde jäin nagu turvapealikuks. Et kuna see 99 oligi siukene aeg, kus see turvafirmaga läks nagu natuke nihu ja ei saanud hakkama, siis ma lihtsalt võtsin selle enda kätte ja hakkasin ise seda turvat tegema, kõik need turvafirmadega kokkulepped asjad.
ja kõik kontseptsiooni panime kokku. Ja kuna ma olin ise nagu selles suhtes nagu ka autohuviline, siis mulle see Speedesti pool nagu meeldis. Ja siis ma, kuna kõikidel nendel üritustel ma olin nagu turvapealik, alguses ma olin ka Speedestil turvapealik, et seal ütleme siis 99 ei olnud, 2000, 2001. Et siis oli nii, et 99, 2000 oli peakorraldaja oli Rafael Millermann, 2001 oli Margus Malm ja kuna nemad siis pärast seda enam ei viitsinud teha, siis Auris pakkus mulle, et aga ole ise peakorraldaja. See on 2001, mis ma siis olin, 31 siis juba vanuseks. Et siis ma mõtlesin, et võiks ju proovida. Muidugi see esimene oli jube närvide mäng oli ja siis ma sain tegelikult aru, et mida see ürituse korraldamine, millised pinged seal on ja mida sult oodatakse ja kõik siuke jama. Ma mäletan, et esimesed aastad olid ikka siuksed, kus see Tiku-Taku foorumist ikka lugesid ja ikka tagasid ei olnud kõige parem. Aga ma ei jätnud jonni. Aga sinu esimene see Speedes, kus siis sina olid peakorraldaja? 2002. Ja see toimus siis? Lasnamäe kanalis. Ja. Ja siis sealt hakkasime asjaga pihta ja ma arvan, et siis hakkas nagu juba enam-vähem hakkas juba aasta-aastalt hakkasid teadma, et mismoodi teha, eks need esimesed aastad võtabki nagu korraga ei saagi teha, eks. Kõike hästi ja iga aastaga hakkasid juba teadma, mis seal vaja on ja siis hakkasid juurde mõtlema ja niimoodi ta on praeguseks läinud, nagu ta on. Aga võib-olla võtamegi korra selle sama 2002 aasta Lasnamäe kanali ürituse. See on 23 aastat tagasi. Jah. Et kuidas siis asi välja nägi üldse? Tänapäeval on ju meil on välja kujunenud süsteemid, et Edra tuleb, teeb aega, teeb rada, on kohtuniku ja asjad, kõik on tegelikult tasemel juba. Aga et kuidas siis see asi välja nägi? Ma mäletan seda, et vist siis, kui Rafael esimese aasta tegi 97, siis käis asi ainult lipuga. Lipuga start, stopper käima, vist oli nii. Siis mingi hetk tuli juba valgusfoor, et oli punane ja siis, kui vajutati roheline, siis oli start. Ei mingid neid starteri neid tulukesi ja neid mitte midagi ei olnud, et kus aeg hakkab jooksma. Et siis oli lihtsalt nii, et kellel parem reaktsioon oli, see on. Ja kes varastas, seda ka ei teadnud. Ja siis sealt juba edasi oli PHRA oli tol ajal ju. Ja PHRA tegi oma ajavõtusüsteemi või keegi tegi, seda ma ka enam ei mäleta, mismoodi see oli. Seal minust oli keegi Jaanus oli, kes tegid seal Portatree või mingi siukene algne foor oli. Meeletu kaablimajandus ja see ei töötanud ja ühesõnaga, ega see algus oli nii nagu oli, aga põhimõtteliselt ega rahvas nagu suurt aru ei saanud, sest ega tegelikult need autod ju olid ju uued, on ju tol ajal võimsad ja ega ju rahvas tuligi ju neid vaatama rohkem, et kuidas kihutab, ega see, kui seal valgusvoor vahepeal ei töötanud, savi, eks. Ja ka muu see ürituse korraldus ikka, tegelikult kui praegu tagantjärgi hakata mõtlema, et külmavärinad tulevad peale, et mismoodi neid üritusi sai tehtud, et kui Rafaelil algus oli, siis ei olnud isegi aedasi ei olnud ääres. Ja rahvas seisis täpselt nagu tee ääres, et trügisid ju järjest tee peale ja Rafael sõitis autoga, sõitis nina eest läbi, et kui tõmmake nüüd natukenegi tagasi, sest seal massid olid meeletud. Et seal ikka ma kujutan ette Lasnamäe kanalis ikka, põhimõtteliselt oli nagu tollaegne Lasnamäe linnaosa vanem Toivo Moorast oli. Tema nagu ütles, et tol hetkel Tallinnas suri elu välja. Poed pandi ka varem kinni mõningad. Et seal oli ikka siukene 30 000 pluss inimest oli kanalis. Et ikka meeletu rahvamass ja meeletu huvi.
Ja see, et oli siis ka piletiküritus või mitte? Ei, Lasnamäe kanal on kogu aeg olnud tasuta, ainukene pilet, mis oli siis see raja keskele, tegime eraldi tribüüni, et kes tahtsid nagu seal tribüünilt nagu vaadata, sest lõpuks oli niimoodi, et rahvast oli nii palju, et sa ei näinud ka raja äärest mitte midagi. Ja pigem osteti siis sinna tribüünile pilet, et siis nagu konkreetselt sa istusid seal, sa said services käia, vaadata lähedalt neid autosi ja see osa nagu. Ja see oli ka, läks juba niimoodi, et siis pidi tribüüni juba järjest nagu pikemaks ehitama, mis omakorda on nagu päris naljakas, sest kui sa võtad ikkagi rada oli 400 meetrit ja põhimõtteliselt 200 meetrit oli tribüüni. Kujuta ette 200 meetri peal tänapäeval, kui sul on tribüün on rajast 4-5 meetrit. Pole ju eriti mõeldav vist või? Eriti arvates seda, et praegu kangemad autod 200 meetril on 200 pluss. Täpselt, et see oli ikka, selles suhtes oli ikka valus ja eks ta seal Lasnamäel oli ka see, et sai need aedasi pandud ja siis oli ju rahvas kõlkus seal aia peal ja siin isegi mingitest vanadest videotest on näha, kuidas auto sõidab mööda ja siis rahvas tahab nagu aia pealt näha ja siis turnib aia peal ja siis auto sõidab mööda, see aed, kõik rivi kukub niimoodi sinna tee peale ja ühesõnaga see oli ikka selles suhtes karm. Aga nii nagu Eestis on ikka olnud, et õnneks, et iga asjaga, et ütleme Baltikumis, Leedus, Lätis juhtuvad enne midagi asjad ja siis Eesti nagu tavaliselt õpib nendest asjadest. Ja siis me hakkasime juba mingi aeg hakkasime neid turvameetmeid ikkagi tõsisemalt jälgima, et kurat niimoodi ei saa ikka jätkata, et ei ole vaja seda jama, et auto sõidab rahvasse ja sul on mingi laibameri taga. Et tegelikult, kui ma praegu isegi vaatan seda Lasnamäe kanalit, et kujutan nüüd ette, kui Kuriks sõitis tol ajal, see oli seal 2000 küll hiljem, aga kui seal sõidavad seal 13-14 sekundit, sõidavad see 400 meetrit, eks ju, mis tol ajal oli muidugi meeletu kiirus. Asfaldi peal. Ja kui ta ikkagi seal ikkagi selle kiiruse pealt hakkab lõpuks rulluma, põhimõtteliselt see on ikka paha lugu ja peakorraldajana sa võtad ju kogu vastutuse, põhimõtteliselt mõttes kinni. Selge kui päev, kui mitte surmanuhtlust ei oleks, eks ju. Et siuksed asjad nagu olid seal karmid, aga eks ta arenes, et esimesed aastad olid siuksed ja pärast juba läks nagu lihtsamaks, et ega tegelikult ma vist mäletan see Lasnamäe kanali, me lõpetasimegi ära, vist 2007 oli viimane. See oli juba 200 meetrit on ju? Siis oli juba 200 meetrit, jah. Aga ütleme siis hakkame sealt algusest, et siis olid ju autoklassid. A, B, C, A, B, C. A, B, C, ei. A, B ja C, see oli kuni 2 liitrit, 2 kuni 3, D oli ka vist, jah. Kuni 2, 2 kuni 3, 3 kuni 5 ja üle 5. Ja siis olid eraldi sikliklassid. Oli bike ja chopper. Et chopperitega vennad käisid ka, siis tulid nende sihukeste lenksudega. Ja mis oli veel naljakas, oli see, et kui ka vihma sadas, ega sellepärast võistlus seisma ei jäänud. Ka asi käis ikka edasi, eriti siklimehed. Need olid täitsa, ütleme pehmelt öeldes segased, et ma mäletan, et üks siklivend oli, ma ei mäleta ta nime praegu, aga seal Lasnamäe kanalis algselt, kus ta siis, praegu on see Lasnamäe tsentrum ja Prisma selle lõigu peal. Seal oli niimoodi, et kuskil 300 meetri peal oli asfaldis siuke jõnks ja vihma sadas ja paigivend oli ka, et sõitis ja ütles, et siis kui 300 meetri peal see jõnks käis ära, ütles, et kurat, ma tundsin, et tagumine ots läheb ära, ei ma panin gaasi juurde ikka, ja siis ma mõtlesin ka, et ebanormaalsed vennad, et ega sellega ei ole seal midagi teha. Ja siis sealt nagu saigi võtta, et ega kui sul ikka kuskile minna ei ole ja sul on kas siis on postid või tribüün, siis seda kiirust ei saa lasta. Ja veel ju paremat kätt oli ju tegelikult paesein. See oli, ütleme niimoodi, tegelikult see oli mingi esimesed 200 meetrit. Aga seal vahet ei ole, sest tegelikult lõpuks on ikkagi, seal on tänavavalgustused postid ja algusaastatel sai ju ka nii nagu
Pirita Kose-Kloostri Metsa ringraja, need tsiklivõistlused olid, siis sai postid ette pandud need saepurukotte või siis nüüd saime seal need kivivillapakid või mis need on, need klaasvillapakid. Noh, kuigi kui see midagi päästaks, eks ole, et kui sinna posti paned sinna 200-ga sisse, et ega seal suurt vahet ei ole. Et jah, ei, see oli karm aeg tegelikult, aga noh, ma ei tea, ise oli noor ja äge oli. No melu oli kõva siis. Ja eks... Meeletu. Jah, mina isiklikult mäletangi 2004-2005 esimest Speedtesti kanalis. Sealt siis minu see kiirenduse asi huvi alguse sai. Juba siis oli ka nagu see, sest me tahtsime veel saada niinimetatud boksialaste tribüünile ja et sinna saada, see oli juba omaette nagu ooper. See oli tribüün oli ikkagi, meil oli päris suur tribüün ka, see oli mingi lähes 200 meetrit. Ta oli 7 kõrgust või isegi 8, no põhimõtteliselt oli ikkagi viimane korrus tribüünist oli ikkagi põhimõtteliselt sama kõrgel, kui oli kõrval pae peal istud. Et see oli ikkagi, ja see oli kõik täiesti täis, pungil täis, et see oli ikka valus, jah. Jah, et see melu oli ju ka sellest, et ju Pirita ringrada ja ringraja, see Kalevi Suursõit oli ju niikuinii niisugune väga hea kuulsusega ja meluga üritus ja siis ju Speedtest oligi üks esimesi peale seda, kes tegi nagu linnas sees siukest võistlust. Jah, et seal oli isegi üks aasta tekkis siukene olukord, kus me tahtsime teha laupäeval võistluse, aga sattus samale nädalavahetusele Kalevi Suursõiduga. Ja siis tooaegne Kalevi Suursõidu peakorraldaja, kas vist oli tol ajal see Toomas Ristlan, et tema nagu helistab, ütleb, et kuule, et sul on ka laupäeval võistlus, et kuule, et kas sa pühapäeval ei tahaks teha, et sa võtad mult kogu publiku ära. Ma ütlesin, et tead, et ega mul olulist vahet ei ole, et ma võin ju ka pühapäeval teha. Ja jumal tänatud, laupäeval sadas vihma, pühapäeval oli kuiv. Et noh, jälle, iga asi on millegiks hea. Et ei tohi nagu jäigalt jääda enda asja juurde, võid ikka alati kõigiga kokku leppida. No ja teine ongi see, et olgem ausad, ega lõppkokkuvõttes need üritused on ju, jah, nad on sõitjatele, aga eelkõige ju publikule. Ja publikul endal on ju ka mõnusam, kui ta saabki 2 päeva järjest nautida 2 suurt vägedat võistlust. Just, kuigi eks seal on oht olemas, et ega paljud inimesed ju, miks ka ma nagu siin selliseid nagu mitme päeva üritusi ei tee, et vaata, rahvas väsib ära ja Eestis ei ole nagu nii palju seda publikut, et ta jätkuks mõlemaks päevaks. Inimesed tulevad, saavad esimesel päeval oma nagu selle kaifi kätte ja teisel päeval ta enam ei viitsi. Et see oht on nagu olemas alati. Ja ei, no selles suhtes, et ühe päevaga saab tegelikult ilusti ära teha. Muidugi seal lõpuks läks ikkagi päris karmiks, sest see asi oli nii populaarne, et osalejaid tuli nii palju. Ja tulid ju isegi niimoodi, et kuna ta oli ikkagi nii rahvarohke ja siis ta oli ka ju väga paljudele sellisele lugupeetud firmadele ju tegelikult korralikuks promoallikaks, et tulid ju, tahtsid ju ise helistada reklaamida. Et mitte ei ole nii, et ma pean nagu taga ajama. Ja isegi siis oli mingitel aastatel hakkasid juba niimoodi tegema, et tulid võistlema, kuna see reklaamiraha läks, mingi, vaata, me ei saa ju ka kõike võtta, eks ju. Lõpuks me hakkasime sellega piirama, et panime hinnad paika, eks ju. Palju see maksad. See, kes rohkem maksis, see sai, eks ju. Aga siis hakati niimoodi tegema, et tuldi autodega sõitma. Ja näiteks üks oli niimoodi, et tuli tavalise Žiguliga, sõitis seal kuni 2-liitriste klassis, aga auto oli meeletult klepse täis, igast firmast värke ja ta sai osalustasu eest, sai firmale reklaami ja oli pildis ja lihtsalt sõitis. Ta ei näidanud mingit aega, mitte midagi, lihtsalt tuli sõitma. Kus mina tean, kes see on. Selles suhtes ta ju registreeris ära, mõtlesin, et äkki on mingi ilge püss ja nii on. Et ega tol ajal sa ju ei osanud ju vaadata, sest ega neid autosid ju oli ju igasugused. No, meil ju võtame isegi siin kurikuulas soomlane, see Kari Hirvonsalu, kes selle valge Sierraga sõitis omal ajal. See ju tõmbas nii mõnelegi kõvale Porsche vennale seal mütsi pähe. Et see oli juba omaette vaatamisväärsus ja siis, kes meil olid see
Ville Oksanen oli Soomest, oli Moskvitšiga ja ikka must mosse, see ikka käis ikka aastaid veel pärast, et see sai ikka siukse kaifi sealt kätte. Ei, see oli äge. Minul isiklikult veel Lasnamäe kanaliga oli ka äge, et ta oligi nagu autode ja võistlejate mõistes nii palju erinevat asja. Sul oligi Žigul, sul oli Ardo Kald oli seal Opeliga. Ja siis ju Oopelitest veel rääkida, siis Kaubalift. Kaubalifti siis ei olnud. Siis oli minu arust oli Kristo Post, sõitis Opel Corsaga. Oli mingisugune siukene, ma ei tea, türkiis sinine. Suhteliselt kole auto oli, aga vajutas nii, et vähe polnud. Kuriks oli juba ehitatud auto, aga Vitsut Kuriksil, oli juba ehitatud auto. Aga siis oligi, tegelikult oli Kuriks ja Vitsut olid kahekesti, kes omavahel seal neid põhitiitleid nagu jagasid. Ja siis käisid Soomest käisid siis see Jari Heinonen, Pasi, eks ju, käis oma selle Päätoiga ja muidugi siis oli mingisugused tugevamad autod olid ka, keda me võtsime, võistlema nagu ei tulnudki, nad tulid lihtsalt demo sõitu tegema, et seal esimesi siukseid, kellel olid ikka suured tiimid, ikka tulid oma tiimi rekkaga kohale ja panid ja siis tegid seal 400 meetrit, suitsetasid kummi ja näitasid, kuidas seal ikka elu käib ja aga rahval oli igal juhul ikka lõbus, jah, et ma mäletan, et see Toivo Moorast, kes see linnapea oli, et linnaosa vanem, et tema ütles ka päris õigesti, et anna rahvale, et isegi, kuidas oli, et vanas Kreekas ühesõnaga Julius Caesar ja öeldi, et anna rahvale tsirkust ja leiba, siis on rahvas rahul. Ja nemad tulid sellega nagu siis sellepärast, selle mõttega tulid nagu taha ja nad maksid meile väga suure osa igasugused transpordi sulgemised, teede sulgemised, kõik asjad maksid kinni. Et seda asja nagu teha. Et see oli nagu väga suur pluss, et ma ei kujuta ette lihtsalt, et kui praegu hakata Tallinnas midagi tegema, ma ei tea, kust kohast see raha võetakse. Et ma ei kujuta ette, see peab olema, esiteks ei ole võib-olla tänapäeval enam ei ole see nii populaarne, kui ta oli tookord. Sest siis oli ikkagi niimoodi, et neid Ameerika autosid ja neid võimsamaid autosid, need hakkasid alles tekkima. Ja rahval nagu, nad tahtsid nagu näha. Praegu on niimoodi, et isegi ütleme autonäitustele, kui sa tahad minna, võta see ükskõik, tol ajal oli see Motorex ja sul ei olnud lõpuks enam mõtet Motorexi minna, sest sa käisid seal kuskil Palassi ja Olümpia ees ära, sa nägid kogu Motorexi seal ära juba, kui kõnnid linna tänavatel. Et hiljem nagu muutus see nagu messid nagu rohkem selliseks nagu uute autode nagu müügikohaks või siukseks asjaks, aga mäletan ühel aastal, kuidas Motorex üritas ka lisapublikut saada, et toodi näitamiseks päris F1 vormel. Ma ei tea, mis aasta see oli, ma ei kujuta ette ka. Ei, ma arvan, et see ei olnud, see oli minu teada, see oligi see, kui oli 2006 aastal, oli Lasnamäe kanalis samamoodi, või oli see 2007 oli, jah. Oli kevadel mingi ringraja võistlus. Ja, linnaring. Linnaring vist oli, jah. Ja see oli 3 päeva ja siis toodigi see F1 sinna, kes näitas nagu sõitu seal. Ja, aga see Motorexil vormel nagu näitusel lihtsalt oli ikkagi aastaid varem. Ma võib-olla küll, ma olin nii väike poiss ja siis isa viis vaatama, et näed poiss, et telekast vaatame, nüüd läheme vaatame päriselt ka. Ta lihtsalt stendi peal seal seisis, mõtles ka, et äge tükk. Äge tükk, jah, et kui jälle pisikesed mehed peavad olema, kes sõidavad. Aga jah. Linnaringil oligi see, et siis kui see, kas ta oli Sauber või BMW või mis seal käis linnaringil, siis juba linnaring oli samamoodi kanalis. Ja ta oli kanali alguses, põhimõtteliselt seal linnapoolses otsas ja sellest tekkis ka õudne poleemika, sest kogu linn oli põhimõtteliselt suletud. Inimesed olid liikuda, sellest tekkis siuksed pahameeletormid ja rahvas ei olnud rahul ja muidugi, kes olid huvilised, nendel oli väga lõbus, aga ilm oli hea ja kõik oli super, aga nagu ikka inimesi on igasuguseid ja eks ma ütlen, et ega ka minul on olnud niimoodi, et kogu aeg nagu vaatad, loed mingid foorumid, mida ma lõpus nagu ei hakanud isegi lugema. Tuleb seda sapiseid kommentaare ja asju
ja sa harjud sellega nii ära, sest ega sa lõpuks ei saagi olla niimoodi, et kõikidele inimestele meele järgi, eks ju, et sihukest asja ei ole võimalik teha ja siis lõpuks lasid juba niimoodi kõrvust mööda, et las koerad auguvad, karavan liigub edasi. Jaa, täpselt. Et see on jah. Sest ma ütlen ausalt, ma isegi isiklikus vaatevinklist ei suudaks ettegi kujutada Eesti kiirendust ilma speedestita. Sest et see, mis ju speedest on korraldanud ja kuhu maani see asi nagu kõik liikunud on, et see on ju tegelikult üks nii suur osa sellest Eesti asjast. Jah, eks ma võib-olla ütlen ka, et ega selle koha pealt võib-olla, et asendamatuid asju ei ole, eks ju. Et kui oleks speedesti olnud, võib-olla oleks keegi teine olnud. Aga see on ju kõik on siukene oleksid, eks ju. Et kui speedesti ei olnud, kes ei oleks keelanud teha, et tehke, aga vaata ei olnud ju ka kedagi, kes teeb. Ja keegi, eks on siiamaani niimoodi, et kogu aeg ju räägitakse, et tee nii, tee naa ja miks nii ei tee ja miks naa ei tee. Aga lõpuks võtad, et hakka tegema siis. Aga ei tee ju ka. Aga kõige parem on ju haukuda, eks ju, et selles suhtes on paha, jah. Eriti veel foorumis. Eriti foorumis, et sellepärast ongi, et ma siin just, ütleme, kui tänapäeva tulla, et ma siin, eile lõppes Monte Carlo ralli ära, eks ju. Ja ma vaatan, et mingites foorumis seal juba jälle kirjutavad, mis see Ott, et kurat, et kas on kraavis või ei saa refi valida. Kurat, et mis mehed te olete, et eestlane on ikka kihvt rahvas küll, et nii kui natukene läheb midagi viltu, nii neotakse maa põhja ja ei oska, ei taha ja vaat siis kui võidab, siis on kõva mees, siis on meie poiss. Ja siis on meie poiss. Et selles suhtes on see eestlane selline imelik, aga mis teha, ega seda rahvust ei saa ju valida. Ega ilmasette öelda, et kõige kiiremad autod on alati garaažis pukkide peal ja kõige kiiremad mehed raja äärest tribüünil. Absoluutselt, kõige targemad insenerid ja värgid, miks sa nii ei tee. Aga nende autode kiiruste kohta jah, et ma mäletan, et esimesed aastad olid ikka nii, et kõige kõvemad tegijad olid üks vene mees oli, ma ei mäleta ta nime, aga sõitis Viperiga. Ja see oli ikka, selles suhtes tolle aja värk. Sepp sõitis 400 meetrit niimoodi, et aken oli lahti ja käsi aknast väljas, sellised klotserid olid näpus ja vaata, kes see tolle ajal sai. Ja sigaret veel ambus polnud. Aga see, ühesõnaga ei kiivreid, mitte midagi ju. See turvavärk oli ikka nii alla igasugust arvestust. Ja muidugi, mis selle korralduse juurde ka veel, et kõik asjad ju vaja panna, et seal oli meeletud kogustes aedasid, on ju. Mul oli ju tegelikult 400 meetrit oli see rada, eks ju. Siis on niimoodi, et kahel pool oli see nagu piiratud ala ja siis keskel veel tribüüniga ala. Et see tähendab seda, et meil oli vaja panna 400 meetrit pluss siis sealt veel edasi, pidurdusmaa, on ju. Et siukene, ütleme, 700-800 meetrit aeda. 3 osas, ehk siis see tuli lõpuks 8600, kus 2,5 kilomeetrit aeda oli vaja panna. Ja ka mul ei olnud õrna aimugi, et kui esimesed aastad tegin, et kui kiiresti või kui kaua seda aeda pannakse. Ja siis sa said sealt mingid tööpoisid ja tööpoisid hakkasid panema ja algus oli üle urraaga ja vaatasid, edeneb küll ja mul oli vaja minna ka siis nagu arvuti taha ja teha ikka mingit muud asja ka, eks ju. Ja kui hommikul läksin platsi peale kell 6, kui hakkasid need võistlejad ja kõik need servisala avatakse, jõudsin sinna platsi peale ja vaatad, kurat, pool aiast on panemata. Sepad istuvad läbi nagu Läti raha, 2-3 kesti siis tegid seda 2,5 kilomeetrit tassid aeda, nad olid läbi, nad olid väsinud ja ühesõnaga käega löönud. Ja siis oligi niimoodi, et ma ise siis mul oli mul rase naine, kõik panime aedasid hommikul kell 6. See juba tekitas siukse meeletu pinge. Ja eks see tavaliselt selle ürituse käigus ongi nii, et see käima jooksmine on kõige pingelisem. Kui ta juba käib, siis on kõik okei. Et lõpp, kõik on hea. Võib öelda, et esimese stardiga, kui esimene start on antud, siis on juba nagu suur linnuke kirjas. Siis on juba linnuke kirjas, jah, et siis on juba põhimõtteliselt, kui juba näed, et rahvas koguneb, nad hakkavad oma positsioone sisse võtma, ega nad siis enam päeva peale nagu suurt midagi muuda. Aga jah, selles suhtes ürituse korraldus on
tegelikult on ikkagi raske, kui ma ikkagi vaatan siin praegu, kuidas neid suurüritusi tehakse siin, no võtame Rally Estoniad ja asjad. Aastaid tehakse. Et kõik see asja kokku panemine, see on meeletu töö tegelikult. Ja olgem ausad, aga kiirendusega on selles mõttes, mis on lihtne, et tegelikult see ju üritus toimub väga väiksel alal, võrreldes kõige muude spordialadega. Väga väiksel alal, jah. Kõige halvem asja juures on see, et ega neid kohti ei olegi nii palju. Et, ja seda me oleme nagu aastaid rääkinud aga vaat ei ole nagu tulemas. Alati on, keegi räägib, et kuskil midagi liigub, mingi nõu saab, mingisuguse kuskilt kellegiga jälle mingi kokkuleppe. Aga see nagu vaibub ära ja siis see jutt jääbki jälle sinna ja võt see on nagu selles suhtes paha ja võib-olla on seal oma märk on ka selles, et asi nagu, vaata, see kiirendus on nagu siukene ala, et ta peab olema ikkagi kuiv. Ehk siis suvine teema. See tähendab seda Eesti oludes 3 kuud akent. 3 kuud, äärmisel juhul 4. Ütleme niimoodi, et poolest maist, ideaalis mai algusest, mai, juuni, juuli, august. Okei, saad ka septembri algust teha, aga siis läheb juba see ilm läheb nii riskantseks, et meil nagu ei ole nagu erilist varianti teha ja kuna nüüd võtad niimoodi, et on 3-4 kuud, mida sa saad teha, ütleme 4 kuud, siis selle 4 kuu pärast hakata nüüd meeletuid radasid ehitama. Eks need, kes nagu rahastajad on, eks need on ka ärimehed. Kindlasti. Et kindlasti tahavad ju, et mingisugune kasum ka kuskil liigub, aga seda ma lihtsalt ei näe. Kahjuks ma ei näe seda siin. Jah, okei, kuigi jah, okei, on ka Inglismaal on ja suured võistlused toimuvad ja rajad ja värgid, aga üks väike aga on. Seal on rahvas, meil ei ole rahvas. Seal on jah, oluliselt suurem maa. See on nagu paha asi, et ütleme, et meil on praegu on nagu hetke olukord, kus kui suured autod, meil põhimõtteliselt suured autoklassi autod kadusid vahepeal ära. Et sõitiski Käbi üksi ja ma ei tea, kes siin veel sõitis, Kuriks üksi ja nüüd on hakanud siis vahepeal tuli nagu see vana aeg tuli tagasi, kus street-klassi autod hakkasid nagu ilma tegema jälle, nagu hakkasid nagu tulema. Ja jumal tänatud, et see tuli, neid tuli nii palju peale, et need said hamba verele ja nüüd vaata, kus on tegelikult hakanud juba streetidest, hakkab see street A, street B, sealt juba super street, kui juba see super street on, kaugel see komp ja siis käski on, eks ju. Ja kui juba need on, siis kõvemad juba panevad autod ka, seda saad juba vastast. Jep, see on siuke paras lumepall, mis läheb, siis läheb. Et aga siis saaks kuidagi ju selle Speedesti nagu ajastustesse jagada. Et siis see Lasnamäe kanali ajastu hakkas läbi saama. Jah, et selle Lasnamäega oligi see teema, et kuna see, kui me ennem rääkisime, et see 2007 oli see linnaring, eks ju, ja sellega oli meeletult pahameelt tuli inimestelt ja mul oli 2007 aasta oli veel siukene juhus ka, kus üks auto 200 meetri võistlus oli küll, aga ta nagu stardist läks ära ja kuskil 100 meetri peal tegi piruetti, sõitis tribüüni. Ehk siis ta oli, küll olid meil laiad ees ja selle 100 meetri peal ta ei olnud võimas auto. Ta sõitis niimoodi, et aeda sisse, aga ikkagi inimesed seal põrkasid, keegi viga ei saanud, kõik oli nagu okei. Ja vaat siis mul lõi nagu selle, et kurat, et vaat nüüd aitab. Et nüüd enam siin teha ei saa, vastasel juhul mul on vaja ehitada betoonseinad, värgid, asjad, aga seda see jälle ei suuda. Puht majandusliku poole pealt. Ja kuna see linnaring oli ka siukse paha maitse jättis suhu, siis mul oli väga hea põhjus nagu Tallinna rajata. Üks asi on see ohutus ja teine põhjus on see, et linnaga, vaata linn pani tol hetkel ka meeletud piirangud kohe peale. Ja need hinnad läksid hoopis teiseks ja mul oli kohe sealt nagu hea, et see nagu jääb ära. Aga enne seda õnneks oli 2004, me 2003 peale Speedesti käisime
mingi lõpupidu oli kuskil, minu arust oli mingi Bikerspaab oli. Kristiines, jah. Et käisime seal ja siis Põrriga, Kaupo Porovardiga siis saime kokku. Tema tegi tol ajal seda Tartus lõppkiirusvõistlust. Ta oli mitte kilomeetri sõit. Ta oli kilomeetri sõit ja see oli kuradi nimi ta oli. Ta oli, ma ühesõnaga kilomeetri sõit oli ja siis mõtlesime, et aga teeks sellega speedistiks. Okei, teeme speedistiks, on ju. Ja siis Kaupo ütles välja, et kuule, aga teeks night race'i. Mõtlesime, et see on juba, mõte on okei. Ja siis istusime ja see tuli juba tegelikult Vana-Villemi pubist tuli Tartu maanteel, istusime ja mõlut ja siis mõtlesime, et kurat, nüüd peaks ikka selle asja ära tegema. Ja siis oligi 2004 tuli nagu juba night race peale ja see oli nüüd see ajastu Speedestil, kus tegelikkuses, ma ei tea, kui palju neid üldse neid korraldajaid oli, kas keegi veel tegi, aga see oli nagu, ma arvan, mingi 3-4 aastat, võib-olla isegi 5 aastat, kus Speedesti sai tehtud niimoodi, et mai alguses oli night race, siis suvel oli, juulis oli mingi aeg oli päevane, oli Tartus Raadil ja siis oli veel septembri algus oli Lasnamäe kanal. See oli siis 2004-2005 niimoodi umbes. Vist oli 2004 kuni 2007 oli niimoodi. Ja siis oli see, et 3 üritust nagu teha aastas, ja siis tuli veel see kilomeetrisõit ka veel. Põhimõtteliselt 4 võistlust, põhimõtteliselt iga kuu sai tehtud võistlust. See oli nagu väsitav. Et siis nagu niimoodi ma mõtlesin, ma praegu Edrat vaatan ja Kaarli punti ja müts maha, et kuidas nad viitsisid tervet seda asja nagu vedada niimoodi. Et põhimõtteliselt kõik kannatas. Pereelu kannatas, kõik kannatas. Ja sealt nagu läks juba edasi. Sealt siis, kui see 2007 nagu sai Tallinnaga ühele poole, siis jäigi põhimõtteliselt 3 võistlust. Jäi see night race, päevane ja top speed. Ja see oli ka veel kuidagigi. Aga kuna see kilomeetri sõit nagu, ma ei tea, see kuidagi nagu hääbus ära, et kas vist oli seal see probleem ka, et kuna me tegime seda Tartus, et see Raadi vist läks mingi aeg kinni üldse. Ja ta läks ju mingit ju ehitusse. Jah, et siis me ei saanud nii pikka maad enam sõita seal. Et siis see jäi nagu ka ära. Ja siis jäi nagu 2 ja pika peale ja siis kui sealt juba edasi veel mõelda, siis hiljem juba hakkasin mõtlema, et tegelikult ei ole mõtet ressurssi ja kuna see ürituse korraldamine läheb nii kalliks ja toetajaid oli nagu vähe, siis pigem teha üks ja korralik, kui teha hästi palju poole vinnaga. Jah, parem kvaliteet. Jah, et see on ka ja eks ta nüüd siit nagu siiani on selliseks jäänud, et ma nagu kuigi on saanud igasugused asju vahepeal teha, et sai siin PHR Finals oli 2005 oli, sai tehtud. Ja siis oli ka ilm oli meeletult külm oli ja tegelikult rahvast üldse ei olnudki ja läks korralikult miinusesse see üritus. Et eks neid tõrvatilke on olemas küll. Ega ükski edulugu ei saa olla ainult positiivne. Ei saa jah, et ega ma ütlengi, et õnneks ma ütlen, et meil on isegi läinud õnneks, et kui me hakkame vaatama kogu ajalugu, et ütleme 97-ndast, seda ma nii väga ei mäletagi, aga siis ma käisin lihtsalt vaatamas. Aga 99-ndast kuni siis tänapäevani välja täitsa ära jäänud, ei ole jäänud ühtegi Speedesti. Täitsa ära jäänud. 2011 Pärnus oli siis see aeg, kui vist saime teha ära mõned eelsõidud. Ja siis hakkas kella 2 hakkas sadama vihma ja põhimõtteliselt lakkamatult sadas lõpuni välja, et siis me lõpetasimegi ära selle. Ma mäletan mingi videoisi ja lugusi sellest, et oli samamoodi Speedest Legends. Ja hakkas samamoodi vihma. See oli nüüd 2010.
aga see jäi ka poolikuks. Et aga seal me saime ikkagi vähemalt nii palju teha, et seal oli ka meeletu huvi ja vaata, siis oli nagu esimene kord, see oli minu teada, kas oli 2017, ei 2015. Ei, see oli Legends, oli Speedist 10 aastat, kui oli. See on siis, mis ta siis on, 2000 või 99, 2009 või? Midagi nii. Ja siis me tegime esimese legendi ja siis ju paljud juba ei sõitnud. Ardo ei sõitnud ja Pesur ei sõitnud ja siis need ajasid ju kõik oma pillid kurjaks. Ehitasid veel viimase hetkeni ja vaat siis oli nagu rahvast tuli kohale ja ma mäletan seda, et siis me tegime ka raadil. Ja seal oli niimoodi, et need vanad legendid, need olid ju siuksed mehed, et hommiku kell 4 veel saadeti telefoniga mingid SMS-iga sõnad, et, või need pildid, et kus oli mootor alles pukis autol. Ja siis oli hommikul oli treila oli järgi ja siis viimased asjad umbes pandi koha peal kokku. Et no ega need sõitjad ka nagu normaalsed ei ole. Kas mitte Mõssovski ei sõitnud see sama kord selle M1-ga? Ja, et seal oligi see, et seal oli meeletu ja siis oli nagu see rahva huvi oli nii ka päris suur, mis oli päris huvitav, et kui hakkas vihma sadama, siis me tegime pausi ja inimesed Tartust läksid raadilt, sõitsid koju, panid kuivad riided selga ja tulid tagasi. Et selles suhtes ja siis oli nii, et selleks, et rada nagu kuivaks saada, siis me ütlesime, et davai, et kõigil, kellel siin autod sees on, paneme raja peale ja lihtsalt sõidame edasi-tagasi. Lõpuks oli autosid, oli nii palju raja peal, et lihtsalt kogu aeg oli veepilv üleval, aga sa lihtsalt ei saanud autosid panna peale, sest nad ei mahtunud enam selle 400 meetri peale ära, nad sõitsid lihtsalt nii väikeste vahedega juba ja kiirust ei olnud. Et siis oli see õudne andmine käis, aga siis oli ka, sai vähemalt mingisugust show'd teha, aga siis oli ka jäi nagu, ma ei mäleta, kas siis oli lõpus vist jäi vihma järgi ka ja. Ma ütlen ausalt, seda ma ei mäleta, ma lihtsalt mäletan sellest seda, et kas siis see sama rajakuivatuse käigus või siis sõitjate tutvustuse käigus, siis Eero tegi selle punase 2002-ga põhimõtteliselt 400 meetrit. Jah. Päris pikalt tegi seda. Vahepeal jäi seisma ja seal ühesõnaga põhimõtteliselt sõidab tribüüni ees, siis ta hoidis seda gaasi peal, ref suitses, ise ta poolenisti oli autost väljas ja tema oli see trikimees, et afropesor oli see peas parukas. Kui ma loodan, me leiame selle pildi üles, sest on päris mitu head pilti on kunagi. Peaks olema olemas küll, jah. Aga see oli jah, see näitas, et huvi ei ole inimestel kadunud, et kuidas just, et väga palju kohalikud inimesed, kes rääkisid, et sõitsid bussiga ja siis vaatasid, kuidas bussis inimestel on kõigil need käepaelad käe peal. Ja ma vaatasin, et vihm hakkab saama, inimesed lähevad ära. Ja siis, kui vihm jäi järgi, kõik tulid tagasi, mida tavaliselt ju ei tehta. Et kui juba käidi ära, et nägime ära, et ei viitsi tagasi minna. Siis tookord ikkagi kõik tulid tagasi, et see oli päris huvitav kogemus. Ja. Aga nende algusaegade, kui Lasnamäe kanalis oli, kui me nüüd nendest autode kiirustest rääkisime, siis üks oli siis see Viperi vend ja siis oli, minu teadest oli Aivar Linnamäe. See, kes on praegu ju siis üks nendest vendadest, kes on see, Georg Linnamäe toetas Apollod ja need kõik. Temal oli tol ajal see Porsche 911 4-veoline. Ja tema sõitis Lasnamäe kanalis, sõitis 400 meetri ajaks, ma mäletan täpselt 13.65. See oli üüber, super, no nii kõva aeg, no mitte keegi ei sõida seda üle. Praegu, kurat, no ma ei tea. Street A sõidab ka selle üle. Et selles suhtes oli ikka naljakas ja, et kuidas tehnika niimoodi on läinud. Ja, ma mäletangi seda, kui aeg hakkas sinnamaani jõudma, et Kuriksel oli oma autot ehitatud ja ta sõitis vist esimese 11 või midagi sellist. Siis oli, minu meelest kuskilt kas tehnikamaailmast või autolehest või kuskilt ma lugesin seda ja siis oli ka selline suhtumine, et sellest ei ole enam võimalik, et see on nii megana. Ja siis praegu vaatad nüüd nagu tänapäeval aega, et siis ongi siuke huvitav. Sest nüüd oligi, kui ma Matiga rääkisime ja Veljoga rääkisime, siis me üritasimegi tuua võrdluseks, mis see hetk need kõige kiiremad autod sõitsid.
ja siis oligi see, et kas oli Veljo kuldne puik, ehk siis tema esimene nagu hobiauto, projektiauto, et sõitis sellega 12 sekundit raadil. Ja ma küsin ka, et olgem ausad, 12 sekundit tänapäeva mõistes ta ei ole aeglane. Ei ole aeglane. Aga et mis siis need kõigemad, et niimoodi outlaw, mis ta siis sõitis? Veljo mõtles, et umbes 9. Tegelikult oli niimoodi, et minu arust kas kunagi oli üks soomlane, oli kollase Dodge'iga sõitis, ma ei mäleta, mis ta nimi nüüd oli. Et tema sõitis 10. Ja minu arust kas ka Vitsut ja Night Race'ide ajal juba ei pannud 10, 9 niimoodi, alla 11 sinna ikka, 10-sse sõitsid ikkagi. Et see oli ikkagi kõva sõna, aga seal Lasnamäe kanalis oli veel see, et viimased Lasnamäe kanalid, kui olid siis, kui juba 200 meetrit oli, siis käis siklimeeste ja siis autovendade vahel ju võistlused, kes 200 meetrit nagu kiiremini läbi. Ja siis üks siklivend siis Paigiga oli, kes seal neil kõige kiirem oli, ma ei mäleta. Ja siis sõitis vist aja, sõitis 6 sekundit, 200 meetrit. Ja siis läks Kuriks juurde, et pane üle aine. Kuriks läks pani 5-9. et see oli ka sükene naljakas. Aga siis olid ikka süksed ajad, et kui ma mäletan ikka see Lasnamäe kanalis oli ikka see olukord, kus just see mehaanikute võistlus, eks ju. Et kui Indrek Andol, ma ei tea, mis asi tal katki läks, käjukast või mingi asi ja tuli starti ja siis ei saanud käike sisse või midagi ja siis stardialas tõsteti auto külili, võeti seal mingid käigud ära, pandi mingid käigud asemel, ma ei tea, mis seal tehti. See on see üks legendaarne seik, kus oligi, stardialas oli auto külili keeratud, Eero Pesur ja äkki Rait Lember ja kes seal veel olid, vahetasid stardialas Indrek Andol käigukasti ja see käis kiiremini kui mõnel mehel rattavahetus. Et see oli nagu päris naljaks, et süksed ajad. Ja seal vist oli mingisugune seik oli isegi see, et ülejäänud publik või inimesed või sõitjad või asjad aitasid autot lihtsalt hoida ja midagi ja seal oli mingi värk seal oli et aga see on siukene asi, mis nagu tänapäeval, tere hommikust, tõmbab stardis, lükatakse kohe tagasi ja ei ole midagi. Siis ma tõmbame auto stardisiirga või stardijoonel, keeratakse külili, vahetas käigukast ära. See on just oligi ka, et alles tuli ju see Petroleitsi podcast välja, kus Andre Raud oli, siis see jooksis korra pilt, kuidas äkki see oli siis Kaimu Kirk, kes selle Hondaga sõitis. Tahtis burnouti teha ja siis Andre Raud ja 2-3 vägimeest veel olid siis köiega ümber konksu ja hoidsid autot kinni, et saaks selle esivedusega burnouti teha. Et kui me tänapäeval hakkaksime mõnele peakohtunikule sihukest ettepanekut tegema, et kuule, me tahaks proovida, siis pigem suunatakse kuskile Paldiskemante poole asutusse juba. Ja ei selles suhtes, et on ajad olnud huvitavad. Aga tegelikult see on iga spordialas niimoodi, et iga see praegu, mida aeg edasi, ka turvalisuse peale pannakse ikkagi rohkem rõhku, et okei, minu arust vormel 1 on läinud tänapäeval ikka liiga steriilseks, et lõppkokkuvõte on niimoodi, et see täis vihmarehvi polegi vaja ju. Sest nii kui vihma natuke rohkem sajab, siis võistlus katkestatakse ja sõita ei saagi, võistlus seal. Aga kui sa võtad ralli poole pealt, vaatad neid vanu Portugali videosid, siis kuidas rahvamassid on tee ääres. Ja siis kui auto tuleb, siis hüppavad tee pealt eest ära. Ja napilt veel. Ja napilt, jah. Ja siis oli muidugi neid laipasid oli ka seal ikkagi üks jagu, aga eks see lõpuks pidi see asi niimoodi käima, et eks keegi saab mingid vitsad kätte ja siis tullakse mõistusega ennem ei hakata midagi tegema. Ja seda ohutusest rääkides, siis ju kunagi, see oligi see grupp B-rallis, siis tuli arusaam, et peaks mingid torud autost sisse panema, et ohutum oleks. Ja siis mehed mõtlesid, et okei, torud peavad olema, aga paneme alumiiniumtorud. Jaa, kerge. Mis kasvu seest on? Aga see hetk oli, et vähemalt torud on. Toru on toru, jah. Reeglite jokksüsteem. Aga praegult ongi see, et ju turvapuuride maailmas on samamoodi, et ju niisugune must huumor küll, aga öeldakse ka, et iga toru, mis sul puuris on, et põhimõtteliselt iga toru kontseptsiooni taga on üks laip. Jah, põhimõtteliselt võib olla küll, jah. Sest kui me vaatame, miks need esimesed puurid olid, kui vähe seal oli torus ja kui palju seal praegu on, siis see on ikkagi täiesti õige päev. Aga ja samamoodi ju Tänaku Monte Carlo lend on üks kõige paremaid näiteid selle kohta, miks see on vajalik. 10 aastat tagasi poleks mitte ükski mees elusalt sellisest autost välja tulnud.
ja praegu ju Martin ja Ott mõlemad astusid autost välja, jah, Otil ling oli kinni, aga noh, peale sihukest no see põrutuspe ongi või, ega miks siin ju isegi kui Oltsu seal viimasel Night Race'il Pärnus, kui selle crash'i pani, no ega ta ju käis ka ikkagi haiglas kontrollis ja autost ei olnud ju tegelikult mitte midagi järgi. Aga näed, mees tuli välja ja ainukesed asjad, mis olid rihmajäljed ja kere peal ja kogu lugu, et noh, sealt ongi see värk, et näed, peab olema, et ega see ei ole naljaasi. Ja täpselt. Et kõik mõtlevad, et ei juhtu, aga kui juhtub, mis siis on? See on jah, alati peab valmis olema sihukesteks asjadeks. Just. Kui me juba korra sihukesele negatiivsele lainel läksime, siis korra natuke jätkame ka, et nagu me ennegi ütlesime, et ei ole ühtegi edulugu ilma halbade asjadeta. Et kui palju siukseid nagu õnnetusi või kehvasi asju on siis selle 25-8 aasta jooksul juhtunud. Üks on Georg Nooravari. Ega minu võistlustel ei ole, Speedesti puhul ei olegi olnud, aga minu arust oli kas Joosep Järvel, oli päris karm selle põrnikaga, see oli nüüd viimaseid, on ju. See oli 2021. Ja, et ja minu arust, kus see Tšeži Melivski, kus kohast see pani? Ega ta ju... Leedukas. Jah. Leedukas pani Kiltsil, see oli kas 2000. Ja tema pani ka ju korraliku niplika seal, see tema kandis ka ikka auto korralikult maha. Et aga ütleme nii, et meie, ütleme Eestis nagu selle träägi võistluste ajaloos, eks ju, noh, tegelikult ei ole midagi sihukest juhtunud. No fataalselt pole midagi juhtunud. Ei ole jah, et ma ütlengi, et see ongi see asi, kus nagu... Eestlased on alati millegist õppinud, et isegi ütleme selle kurikuulsa Butši ajal, eks ju, et kui see Vene vägede värk oli, et siis Leedust ju hakkas asi pihta, Eestis juba vaibus kõik maha, eks ju, et Leedus sai seal mingi 7 inimest surma või natuke rohkem, Lätis oli ka mingi 1-2, Eestis oli sisuliselt suhteliselt rahulik. Jah, sest Lätis ju, Läti teletornist toodi ju ikkagi mustades kottis inimesed alla Eestis. Teletornis tulid mehed ise alla. Ja samamoodi oli siis need igasugused nii-öelda need, noh, nagu meil siin on ka olid vahepeal need neljapäevakud ja rahva vahel need driftivõistlused ja need iga mehe kiirendused, mis käivad seal kuskil kihutamas ja samamoodi rahvas raja ääres. Ja minu arust, kas Lätis oli, sõitis kuskil rahva sisse sellega ja no ma ütlen, et selle poole pealt politsei on teinud ikkagi tänuväärset tööd küll, et noh, jah, sihukseid kogunemisi on vaja. Minu arust on vaja, nagu siin ülemistel parklas siin on, et saavad kokku ja neid on igal pool üle maailma. Aga kõige selle juures tuleb jääda ikkagi... Vaata, ma ei saagi aru, et keegi ju korraldab seda üritust. Või see on lihtsalt niimoodi... Nüüd ta vist on äkki juba sihukeseks nagu... Et inimesed tulevad lihtsalt kokku ja vaat see ongi see, et kuna korraldajat ei ole ja kui midagi juhtub, siis ei ole ka kellegi kraesse ajada. Siis on ainuke asi on jälle näidatakse näpuga politsei poole, miks te midagi ei tee. Et siin peaks ikka tegelikult nendele noortele ja kõigile ütlema ka, et noh, muidugi, eks me oleme kõik ju noored olnud ja see adrenaliin loksub silmades ja ega ei mõtle ju, kui ollakse pundiga koos. Aga noh, mingi koha pealt tuleb ikkagi natuke kaineks jääda, et ega päris hulluks ikka minna ei saa. Selle koha pealt, et meil on neid võistlusi, meil on igasuguseid võistlusi, meil on ju rahvarallid, meil on kiirendused, meil on driftid, meil on, ma ei tea, ringrajad, kardid. No neid kohti on nii palju, mida teha. Ja need osalustasud, mis on Eesti oludes, need osalustasud, võistluste osalustasud, need on nii väikesed tegelikult võrreldes kõige selle muu kulu juures, mis nad ehitavad oma autosid ja teevad. No mine ja käi, sõida seal. Neil on nüüd see run, what you brung. Ma just tahtsingi seda öelda, et kas või ongi see, et tule proovi sealt, seal kus osalustasu oli 40-60 €, sul ei pea isegi olema motospordikiiver, sul võib tsiklikiiver olla.
ja sa saad minna foori taha ja panna oma auto proovile. Kuigi ma ütlen, et selle koha pealt ma ikkagi natukene tahaks alakomiteega selle koha pealt rääkida ka, et aga miks on niimoodi, et nendel on see turvatingimused teised. Samas on nii, et ta ei registreeri ennast, praegu on, vaata inimene on ju siukene, et kui mingi koha pealt on keelatud, siis ta leiab kohe mingi variandi, alternatiivi. Ja nüüd on niimoodi, ma olen näinud küll varianti, kus sõidetakse, tal on auto nii kiire, et ta sõidab oma klassi lõhki. Aga ma olen Ranvet Šebrani, ma olen proovin. Sul on auto nii kiire. Sa ei saa seda proovida, seda enam, et sul pole turvavarustust siukest. Kuigi seal, minu meelest Ranvet Šebringis mingisugused piirangud olid, aga sellega... Aga sa ei tea ju. Et selles suhtes on niimoodi, et kui sa lähed klassi sõitma, sa sõidad selle klassi ära, sa sõidad lõhki, suga kohe räägitakse. Et okei, kas sa vist, ma ei tea, mis moodi see on, et kas see on selle võistlused lõpuni sõita. No Ranvet Šebring... Aga järgmine võistlus peab olema juba järgmine klass. Seal on need erinevates situatsioonides on asi erinev. Ja, et tegelikult on niimoodi, et vaata, siis ta on nagu kontrolli all. Aga Ranvet Šebraniga teda nagu ei ole kontrolli all. Et seal tullakse nagu testima oma autot ja siis tegelikult mingi jubeda püssiga turvavarustust ei ole. Tullakse umbes, plätud jalas ei lasta, päris, aga tegelikult see koht on, mis tegelikult tuleb nagu üle vaadata, et see ohutus on ikkagi põhiline. Ja, see on Aga ma arvan, et ohutus on üks kõige tähtsamaid asju, sellega ongi praegu hea lõpetada ja juba järgmine kord edasi rääkida, kuidas siis hakkas ajastu edasi läks, et ütleme nii, et kanaliga lõppes üks ajastu ära. Kanaliga lõppes üks ajastu ära, jah, et see oli, ütleme, see kõige hirmsam ajastu, et seal... Ühtepidi ta oli kõige fenomenaalsem ajastu. Kõige fenomenaalsem ja ega ma olen ju ikkagi mõelnud ju, et ega tegelikult ju väga tore oleks ju, et saaks ju ikka kanalis teha. Aga ma ei kujuta ette, mis tingimused ma peaksin seal kanalis tegema. See tuleb ikkagi teha see, et esiteks see kanal on seal, kus nüüd viimased aastad olid, siis täitsa kanali lõpus. Taga lõpus. Et seal on ikkagi väga kitsas. Et seal ei saa, ja kuna seal on ka väga libe, siis seal ei ole autodel ka isegi ruumi kuskile minna. Ja kui sa kuskile juba oma vahel kokku lähed, siis ta juba lendab juba kuskile ära. Et kui teha, siis võiks teha jälle seal nii-öelda vana koha peal. No okei, teekate, kõik on nagu okei. Seal oleks tagasisõidud, värgid, kõik saaks nagu ära korraldada ja servisala jaoks on nagu rohkem ruumi ja tänapäeval võib-olla saab üldse teha seda, et see kaubanduskeskusi on nii palju seal kõrval, et neid parklaid ja asju, et seal saaks juba neid kasutada ära ja aga võib-olla vanus teinud ka oma tööd, enam ei julge. Et ma ei taha panna oma pead panti see üks asja pärast, et mingi elupäeva lõpud kuskil vanglas istuda. See nagu ei ole ka nagu mingi mis lõbus asi. Aga ikkagi lõppkokkuvõte on ikkagi see, et lõpuks rool on sõitja käes. Ma saan aru, et kui muidu võib olla kõik normaalne inimene, aga kui kiiver läheb pähe ja see roheline tuli sütib, siis mõistus kaob, eks ju. Jah, adrenaliin võtab üle tavaliselt. Adrenaliin võtab asja üle, et ega see tavaliselt niimoodi on, aga kuidas sa ütled võidusõitjale, et hoia tagasi. Siis see ongi see, et isegi kuulus legend Margus Murakas ütleb, et kui sa rallit kardad sõita või raha ei ole, siis mingi malet. Et väga ohutu. Kuigi seal võid ka näpu ära murda. Et selles suhtes on ikka, kõik asi on ikkagi see sport on juba siuke tehnikasport, et kaod käivad kaasa. Isegi kui sa vaatad aasta alguses on need Pariis-Dakarid on. Ma ei tea aastat, kus ühtegi, see aasta ei olnud vist ühtegi laipa. Aga iga aasta on keegi olnud. Ja ikka on turvavarustused ju nii kõvad ja nii tasemel ikkagi saavad. Et see on paratamatu ja kui me vaatame veel need ohutuse poole pealt, et näiteks need hullud sikliüritused, need, mis on need, kus saare peal, Mansi saarel või kus nad sõidavad, need tänavarajad.
No see on ju selge kui päev, et sa ju põhimõtteliselt sa kirjutad oma surmaotsusele alla, kui sa sinna sõitma lähed. Seal vist oli isegi olnud see, et üks aasta oli ainult 2 meest sai surma öeldi, et hästi läks. Et hästi läks, meil pole aastakümneid nii hästi läinud. Et seal on ikka videot vaatad, põhimõtteliselt sa paned ju välja selle 300 kiiruse pealt ja mitte midagi järgi. Ja tegelikult see on kitsas rada veel. Nojah, ja seal tulevad ju nende paikidega hüppest ka veel, no need on, ma ei tea. See on jah, oma seal sa ei pea isegi organidoonor olemas, sul ei ole midagi võtta enam. On oht. Et eks ta on jah, ei, selles suhtes muidu on huvitavad ajad olnud ja eks see Lasnamäe kanal või Tallinna võistlus ju võiks tulla ideaalis kunagi tagasi, aga seda ei tea. See on, kõik on, mul on mõtted mõlguvad, kõik oleneb ikkagi lõpuks riigi majanduslikust olukorrast, kuidas rahval raha on, kuidas on toetajatel raha. Ma eeldan, et kui Lasnamäel saaks teha, siis see Tallinn on nii palju suur ja ma arvan, et Tallinnis tuleks publikut nii palju kohale, et toetajatega ei tohiks olla erilist probleemi. Võiks nagu saada, et kätte küll. Aga see on jälle see, et kus kohas sa teed, sest esiteks on ju Tallinna liikluses on ju bussiliiklused. Kui sa hakkad Tallinnas mingid tänavad kinni panema, esiteks saab tänava sulgemised, bussid ümber suunamised, kõik liikluse ümber suunamised, kõik siuksed asjad. Ja pluss veel see, et mis mul ka nagu viimase kanali võistlusega tõmbas nagu korralikult majanduse augu sisse, oli see, et linn hakkas nõudma ju seda, et liiklusmärgid, hoiatavad märgid, et sul tuleb see üritus. See peab olema mingi 2 nädalat või niimoodi peab olema ees väljas. Ja neid ei ole niimoodi, et sa paned Lasnamäe kanalisse. Sa paned seal Järvevana teele, sa paned sinna tänna, et Lasnamäe kanal on sellel ajal kinni. Ja põhimagistri. Ja siis ongi see, kõigepealt sa pead need märgid valmistama, siis on need juba maksavad ja sa ei saa omavoliselt selle märki isegi paljada, selle jaoks peab olema ka kooskõlastus, kuhu see märk absoluutselt, siis on eraldi, seal on ikka meeletud liiklusskeemid, seal on ikkagi ikka suured, kui võid teile seinad kinni panna, et kus kohast, mis liiklus on, kus kohast teha parkimist, kõik asjad. Pluss veel igasugused turvajoonised, kus kohas on turvamehed, kui palju on sul üldse politseinikud kasutanud, see on niisugune peavalu, aga teostatav. Et selles suhtes, et ma arvan, et ma olen oma elus juba nii palju näinud küll kõikide nende ürituste korraldamistega, et eriti nagu võnget sisse ei tõmba, aga raske on, aga on teostatav. Et täitsa igaks üks veel lubadust ei hakka andma. Ei, lubadust ei hakka andma, aga ma ütlen, et ei lükka ümber ega ei luba ka. See on, ma arvan, juba kõigi Eesti kiirenduse fännide jaoks niisugune piisav väike lootuse andmine ja ma arvan, et siin ongi hea lõpetada ja järgmine kord juba edasi minna. Siis teeme nii. Täname ja järgmise korrani. Näeme.